Tailandia juntas, por S.A. Wolfe. Capítulo 5. Redención. El equipo de snorkel alquilado yacía entre ellas como un cementerio de medusas de neón. Rebeca miraba con furia las aletas, como si la hubieran ofendido personalmente. Esto no es necesario. Puedo nadar perfectamente sin pies de goma. Claro, dijo Saro, ya enfundada en su equipo, el traje de neopreno ceñido como una segunda piel. Y yo soy una sirena. Le lanzó a Rebeca un chaleco salvavidas. Póntelo, a menos que quieras audicionar para Titanic 2. No lo necesito. Saro le colocó el chaleco por la cabeza, sus dedos rozando el punto sensible debajo de la oreja de Rebeca. Ese contacto fugaz provocó un estremecimiento inesperado por toda su columna. Confía en mí, murmuró Saro, con voz burlona pero mirada seria. Me lo vas a agradecer cuando no estés tragando agua salada. Rebeca le apartó de un manotazo, tropezando con sus propias aletas. ¿Por qué son tan grandes? Para que hagan juego con tu dignidad. Saro le tomó una foto mientras se debatía, una sonrisa maliciosa asomando en sus labios. Sonríe. Esta será la foto del antes. El océano las engulló en zafiro líquido. La luz del sol se fragmentaba en astillas doradas. Rebeca se aferró al brazo de Saro, sus burbujas de pánico subiendo como efervescencia de champán cuando un pez loro pasó nadando. Saro puso los ojos en blanco, visible incluso con la máscara, y le quitó con cuidado el agarre mortal de sus bíceps, haciendo un gesto exagerado de relájate. Rebeca agitaba los brazos, señalando un pepino de mar. Saro soltó una risa muda, burbujas escapando de su snorkel. Entonces un baile. Saro se deslizó hacia atrás, fluida como una anguila, llamando a Rebeca con un movimiento de muñeca. Rebeca pataleó torpemente, las aletas golpeando el agua como focas desorientadas, hasta que Saro le rodeó la cintura con un brazo y tiró de ella. El calor de su contacto se sintió incluso a través de la presión fría del mar. Flotaron, suspendidas, sobre un jardín de coral. La cámara de Saro parpadeó, capturando la expresión de asombro de Rebeca, su cabello ondeando como algas en la corriente. Un pez payaso se escabulló entre ellas y Saro se llevó la mano al corazón. ¿Ves? No da miedo. Rebeca le mostró el dedo medio. La sonrisa de Saro se desdibujó tras su máscara. De regreso a la orilla, Rebeca se desplomó en una tumbona, con la arena pegada al cabello. Saro le pasó un cóctel de ron con coco, decorado con una sombrillita de papel. Felicidades, solo gritaste 2 veces. No grité. Eso no es un pez, es un demonio, la imitó Saro, dejándose caer a su lado. Adorable. Rebeca bebió un sorbo. El ron era dulce y traicionero. Eres insoportable. Y tú estás quemada por el sol. Saro le aplicó aloe vera en los hombros. Su toque se quedó un momento más de lo necesario. Bonita y crujiente. La versión reggaetón de Shape of You vibraba en el aire húmedo. Los dedos de Rebeca rozaron la pantorrilla de Saro. Ninguna se movió. ¿Por qué fotografía?, preguntó Rebeca, girando su bebida. En serio. Saro se recostó, su camiseta levantándose apenas, revelando una franja de piel dorada. ¿Por qué escritura? En serio. Yo pregunté primero. Me gusta robar almas. Tocó su cámara. ¿Y a ti? Me gusta tener control. ¡Qué sorpresa! Saro le robó el cóctel, lamiendo el borde. Eres una pésima mentirosa, Armstrong. Lo dice la mujer que finge que no le importa.
Saro se quedó inmóvil. El océano contuvo la respiración. 3 tragos más tarde, el mundo se suavizó en los bordes. La risa de Rebeca se volvió más suelta, sus piernas enredadas con las de Saro bajo la mesa. El pulgar de Saro trazaba círculos perezosos en su rodilla. Admítelo, balbució Saro, con una sonrisa desordenada. ¿Te gustó? Me gusta el silencio. Mentirosa. Saro tiró de ella, sus narices rozándose. Me besaste. Tú me devolviste el beso. Detalles técnicos. El barman soltó otro trago con un golpe seco. Coco y sal se mezclaban en los labios de Saro cuando susurró. Hazlo de nuevo. La demanda fue suave pero insistente, suspendida con peso entre las dos. El corazón de Rebeca retumbaba en sus oídos. Entonces su voluntad se quebró. Besó a Sorocha otra vez, con fuerza, con desesperación, la mesa volcándose entre risas y cristales. Las manos de Saro se aferraron a su cabello, el mundo girando más rápido que los ventiladores del techo. El tiempo se desaceleró y luego se disparó sin control. El beso se rompió como una tormenta, sus pechos subiendo y bajando buscando oxígeno. No te hagas ilusiones, jadeó Rebeca cuando se separaron, los labios aún rozándose, sus alientos mezclándose. Ni en sueños, rió Saro, mordiéndose suavemente la lengua. La ducha exterior era un rincón apartado de piedra lisa y bambú, escondido bajo un dosel de hojas de palma. La luz del sol se colaba por las rendijas, salpicando las baldosas con patrones cambiantes de oro y verde. Vapor se elevaba en el aire húmedo, mientras el agua tibia caía sobre la piel pegajosa por la sal de Rebeca, lavando los restos del océano y del ron. Sus manos forcejeaban con los nudos de la parte superior del bikini, los dedos torpes, el cuerpo aún vibrando, no solo por las bebidas, sino por el recuerdo de los labios de Saro. Entonces, ¿necesitas ayuda? La voz llegó baja, burlona, cortando el constante golpeteo del agua. Rebeca se sobresaltó tan bruscamente que su codo chocó contra la pared de bambú. ¡Mierda! Se dio la vuelta de golpe para encontrar a Saro apoyada en el marco de la puerta, ya sin camisa, el traje de buceo bajado hasta las caderas. Las gotas colgaban de su clavícula, su cabello mojado rizado contra la piel templada por el sol. Sostenía una de las sandalias de Rebeca como si fuera una ofrenda de paz. Devolviendo propiedad privada, dijo Saro, su voz hecha de seda y sonrisa ladeada. A menos que prefieras que me quede. El pulso de Rebeca se desbocó. La ducha era pequeña, demasiado pequeña. Y Saro, medio vestida, tan segura con los ojos recorriéndola perezosamente, era un problema. No, logró decir Rebeca, aunque su voz la traicionó. La sonrisa de Saro se acentuó. Mentirosa. Entonces entró, dejando que la puerta de bambú se cerrara tras ella. El agua corría por los brazos de Saro, oscureciendo la tela de los pantalones cortos que llevaba sobre el traje de buceo. No parecía importarle. Rebeca se pegó a la piedra, el corazón martillándole el pecho, el calor húmedo de la ducha envolviéndolas. Saro levantó la mano, apartando una gota del rostro de Rebeca con el pulgar, lenta deliberadamente. Última oportunidad, murmuró. La aspereza de su voz apenas audible sobre el agua. Dime que pare. La respiración de Rebeca se quebró. Podía hacerlo, debía hacerlo. En cambio, su cuerpo la traicionó. Se inclinó hacia adelante, apenas lo suficiente para rozar el cuerpo de Saro. Una respuesta silenciosa. Saro, exhalando, le dijo.
entonces encantada de tenerte. El beso no fue suave, no fue cuidadoso, fue calor y hambre, ron de coco y sal, manos y bocas hirientes. El aire se llenó del almizcle de sal y pecado, un brebaje embriagador de olas rompientes y hambre animal. La noche latía como un ser vivo, caliente, voraz, implacable. Cada roce de piel era un salmo, cada suspiro un himno, sus cuerpos una letanía de devoción desesperada y temblorosa. La voluntad de Rebeca se disolvió como azúcar en whisky, dulce y veloz, dejando solo el ardor. Se aferró a Sarocha como si fuera un ancla en una corriente traicionera. Saro deshacía cada muro cuidadosamente construido, colapsando bajo el peso de este sentir, de este incendio con forma de mujer. Eran una conflagración, una supernova, llamas gemelas devorándose en una danza de aniquilación. El mundo disolviéndose en un estático blanco y caliente, y el sonido primordial de su nombre en la boca de Rebeca. Después el silencio vibró como un nervio expuesto. El corazón de Saro golpeaba contra las costillas de Rebeca, su sudor enfriándose en una capa sagrada bajo las estrellas indiferentes. Yacían entrelazadas dos ruinas de la que habían sido horas antes, devastadas, renacidas, ruinosas. Y el océano vasto y antiguo susurraba su aprobación en la oscuridad. Las sábanas eran un desastre, húmedas, enredadas, impregnadas de deseo y bruma marina, un claroscuro de sombras y luz de luna que dibujaba sus extremidades entrelazadas. La cama parecía una escena del crimen, almohadas destripadas, sábanas hechas nudos desesperados, la parte inferior del bikini de Rebeca colgando del ventilador de techo como un estandarte de guerra, con las lentejuelas brillando a modo de burla en la oscuridad húmeda. Rebeca yacía desparramada como una reina caída, la mejilla aplastada contra una almohada que aún olía ligeramente a su protector solar de coco, ahora ensombrecido por el almizcle del deseo consumado. Cada músculo zumbaba con las réplicas de las manos incansables de Sarocha, de su boca y de su hambre. La presión de la almohada contra su piel hipersensibilizada era una tortura y un alivio. Saro yacía como una conquistadora demasiado satisfecha para alardear, un brazo echado de manera posesiva sobre la cintura de Rebeca, los dedos trazando distraídamente la curva de su cadera. Su calma era una provocación. Rebeca podía sentir el latido del corazón de la otra mujer contra su costado, lento, firme, exasperante, mientras el suyo aún galopaba como un caballo asustado. «¿Estás despierta?», murmuró Rebeca, la voz deshilachada, la pregunta un puente frágil entre lo que habían hecho y lo que venía después. «No», respondió Saro con desgano, su pulgar dibujando un círculo casi imperceptible sobre el moretón que florecía en la cadera de Rebeca. Su moretón, su marca. El roce fue una chispa sobre yesca seca. Los labios de Rebeca se curvaron en una sonrisa que no se molestó en esconder. Esto fue... Saro abrió un solo ojo, astuta como un lobo, la luz de luna reflejando el atrevimiento en su mirada. «Lamentable», iba a decir resbaloso. Una risa baja retumbó contra el torso de Rebeca. «Sin duda, absolutamente, resbaloso». La mano de Saro descendió, lenta como un felino, al acecho, la palma rozando a Rebeca. «Aún estás temblando». El ventilador sonaba sobre ellas, sus aspas cortando el silencio en fragmentos ásperos. Afuera, la respiración del océano
llegaba pesada y rítmica, espejo del pulso que aún palpitaba entre las piernas de Rebeca. Los dedos de Saro se demoraron, una amenaza a medio hacer. Su pulgar calloso presionando justo ahí. Dios. Rebeca se tensó. Saro se quedó inmóvil, pero no se apartó. Su voz un susurro de terciopelo. Tranquila, fiera. Solo te estoy tomando un inventario. ¿Inventario de qué?, dijo Rebeca, girándose para enfrentarla, el movimiento agitando las sábanas y la compostura irritante de Saro. De los daños. La sonrisa de Saro era puro colmillo, mientras su mirada recorría el cuello de Rebeca, su clavícula, la constelación de moretones y marcas de mordida. Pareces haber perdido una pelea con un demonio de Tasmania. Se siente así, respondió Rebeca, pero su cuerpo traidor se arqueó hacia el contacto de Saro de todos modos, el calor acumulándose de nuevo. Bueno, con un demonio, al menos. La sonrisa de Saro vaciló, su respiración se alteró, el fantasma de lo que aún podrían hacer. Cristo, mujer, eres un peligro. La risa de Rebeca era miel y grava. Se necesita uno para reconocer a otro. La sandalia atascada en el desagüe de la ducha hizo un sonido húmedo y obsceno que debería haber matado el momento. En cambio, los dedos de Rebeca se encogieron, los hombros de Saro temblaron de risa muda, el marco de la cama crujió mientras se giraba de nuevo, con los ojos oscuros y centellantes. Estás pensando, acusó Saro, trazando el borde de la oreja de Rebeca con una uña. Estás respirando, replicó Rebeca, atrapando su muñeca, presionando la palma contra el latido en su garganta, de forma molesta. El pulgar de Saro acarició su yugular, una burla de ternura. ¿Quieres que pare? Sí, no, otra vez. Siempre. Las palabras se le atragantaron a Rebeca, afiladas y sin pronunciar. Arriba, la parte inferior del bikini giraba perezosamente, sus lentejuelas parpadeando. En algún lugar, el océano suspiraba, inquieto e insaciable. El desayuno en la villa era una cruel parodia de la normalidad, una ostentosa muestra de indulgencia tropical que se burlaba de la tensión persistente entre ellas. Frutas vibrantes talladas en delicadas rosas, panqueques con forma de confesiones en forma de corazón y una ensalada de papaya que reposaba desafiantemente sobre la mesa, su fragancia punzante casi acusatoria mientras miraba a Rebeca. Ella empujaba su pitaya con demasiada deliberación, su color brillante y artificial contrastando con la tormenta de pensamientos que le giraban en la cabeza. Cada bocado parecía un intento de evitar la mirada de Saro, que parecía esperar algo que Rebeca no estaba segura de estar lista para entregar. Entonces, dijo Saro con tono casual, untando mermelada picante en una rebanada de pan tostado, su voz peligrosamente ligera. Beneficios laborales. Rebeca, que justo estaba tragando, se atragantó con el agua de coco. ¿Qué?, tosió, pero no pudo ocultar el calor que le subía por el cuello. Ya sabes, Saro sonrió con malicia, su pierna rozando sutilmente la de Rebeca bajo la mesa, el contacto juguetón pero cargado de una intención inconfundible. Actividades para fortalecer el equipo, ejercicios de confianza, claro. Las mejillas de Rebeca se encendieron, rivalizando con el tono intenso de la mermelada mientras se inclinaba ligeramente hacia atrás, su corazón aún tambaleante. ¿O qué? ¿Evitarás el contacto visual aún más intensamente? La sonrisa de Saro se amplió, sus ojos brillando con picardía, y eso hizo que Rebeca quisiera meterse bajo la mesa. El silencio se extendió entre ellas, denso y no dicho, roto solo por el chillido agudo de un miná fuera, su grito cortando la incomodidad como un bisturí.
Saro carraspeó y el cambio fue palpable. Entonces, Firmans Villa te va a encantar. Muy pintoresco. Pintoresco, repitió Rebeca, repitiendo la palabra como un mantra, como si pudiera absorberla de la tensión creciente, del cambio no reconocido en su dinámica. Sí, pintoresco, como tus pijamas. Son culotes de lino. Claro. Saro se levantó de pronto. El arrastre de su silla contra el piso fue ruidoso en el aire denso. Vámonos, antes de que explotes. El pueblo las recibió como un mosaico desordenado, caótico y de algún modo bello en su simplicidad. Las casas de madera de teca se doblaban bajo el peso de letreros pintados a manos, anunciando desde arroz pegajoso con mango hasta masajes con peces, sus colores deslavados por años de sol y sal. Los botes pesqueros se alineaban en el puerto, sus cascos rayados de turquesa y óxido, redes colgando entre postes como telarañas olvidadas. El aire vibraba con el olor a pasteles de cangrejo al ajillo, chisporroteando cerca, y el murmullo del tailandés regateado se mezclaba con el choque de las olas contra la orilla. Rebeca se acercó a un puesto donde una anciana trabajaba con manos hábiles, tejiendo pulseras de jazmín, las flores delicadas entrelazándose como una conexión tangible con el caos que la rodeaba. «Sawadas ka», murmuró Rebeca, sus dedos torpes con la billetera, de pronto insegura de cómo actuar, como si el mundo a su alrededor hubiera cambiado sin avisar. «Déjame a mí». Saro apareció a su lado antes de que pudiera protestar, lanzando unas monedas a la vendedora con un movimiento casual de muñeca, su teléfono ya en alto para capturar una foto de la sonrisa sorprendida de Rebeca. Para el artículo. Cierto, el artículo. Rebeca se ajustó la pulsera en la muñeca, el aroma del jazmín mezclándose torpemente con la gruesa capa de bloqueador solar que se había aplicado antes, una combinación de olores que resultaba más íntima de lo que debería. «Es linda», Saro acarició con un dedo los pétalos delicados de la pulsera. «Ahora hueles como una ofrenda del templo». «Tú hueles a malas decisiones». La voz de Rebeca era ligera, pero con un filo, una especie de rebeldía que ella misma sentía vibrando entre ellas. Misma diferencia. Saro le lanzó una mirada cómplice, la sonrisa aún curvándole la comisura de los labios. En un puesto de recuerdos abarrotado, Saro recogió una muñeca llamativa, sus párpados con lentejuelas brillando absurdamente bajo la luz del sol, y su bata de leopardo colgando de los hombros como un disfraz barato. «Conoce a tu gemela». Rebeca frunció el ceño, su rostro arrugándose con una mueca de exagerado desagrado. «¿Qué es eso?» «Luktek, muñeca espiritual. Los turistas los compran por suerte, o como rehenes emocionales». Saro empujó la muñeca en las manos de Rebeca, sus ojos brillando con algo casi como un desafío. «Toma, así nunca estarás sola con tus pensamientos». Encantadora, claro. Los dedos de Rebeca se cerraron en torno a los brazos rígidos de plástico, un escalofrío extraño recorriéndole la espalda. «Se llama Lukmatai». «De nada». La voz de Saro era presumida, el tono burlón, inconfundible. Pero había algo más ahí también, algo más suave, más callado, enterrado bajo la broma. Rebeca miró el ceño brillante de la muñeca, sus labios curvándose en una sonrisa reacia, a pesar de sí misma. «Esto es aterrador. Como tu cara de perra en reposo, pareja perfecta». Saro pagó a la vendedora con un movimiento rápido, la sonrisa desvaneciéndose en algo un poco menos burlón, un poco más afectuoso. «Quédate con ella. Para el artículo». Los ojos de plástico de la muñeca brillaron desde dentro del bolso de Rebeca, un recuerdo ridículo y absurdo, una marca no hablada de ese momento. Este secreto absurdo, cubierto de brillantina que ninguna de las dos estaba lista para reconocer del todo. Se desplomaron en la comodidad sombreada de un café frente a la playa,
el jugo de coco sudando entre ellas, su frescura ofreciendo un alivio temporal al calor que aún flotaba en el aire, y en sus palabras no dichas. Saro jugueteaba con su cámara, desplazándose por las fotos que había tomado, sus ojos deteniéndose en cada una como si contuviera secretos que Rebeca aún no conocía. La imagen de Rebeca riendo con un gato callejero, otra en la que fruncía el ceño ante un carrito de especias, el sol enredado en su cabello salvaje, cada toma capturando fragmentos de algo más que un instante. «Borra esa», dijo Rebeca, señalando una foto suya estornudando. «Jamás, es arte». «Es un riesgo biológico». Saro amplió una foto suya, su boca curvándose en una sonrisa casi resignada. «¿Ves? Aquí casi está sonriendo, casi humana». Rebeca le dio una patada por debajo de la mesa, su pulso acelerándose por la forma en que su cuerpo aún reaccionaba a la cercanía de Saro. «Cállate, hazme callar». El reto flotó entre ellas, agudo y frágil, pero antes de que cualquiera pudiera responder, el grito estridente y molesto de un vendedor de calamares a la parrilla rompió el momento. Saro se levantó de golpe, la acción sacudiendo la delicada tensión entre ellas. «Vamos, te buscaré un recuerdo de verdad». Como una camiseta de «Sobreviví a Saro». Ni loca me pondría. Pero a pesar de la resistencia en sus palabras, Rebeca la siguió. La muñeca de Luke Tebb repiqueteaba en su bolso. Su traqueteo, un recordatorio de la intimidad sutil y extraña que había florecido entre ellas. Un acompañante ridículo, brillante, testigo silencioso del delicado baile entre ambas. De vuelta en la villa, Rebeca encontró a la muñeca sobre su almohada, sus lentejuelas guiñando bajo la brisa suave del ventilador, reflejo extraño de las corrientes ocultas entre ellas. La risa de Saro flotaba desde el baño, despreocupada y ensayada, como si intentara enterrar algo bajo ese sonido fácil. Rebeca guardó la muñeca en su maleta con una risita silenciosa. Irónicamente, se dijo, definitivamente, en algún lugar, la pulsera de jazmín se marchitaba, su fragancia antes fresca desvaneciéndose, y el océano susurraba sus secretos, secretos que ninguna de las dos estaba lista para escuchar, y quizás nunca lo estaría.